Kitab Johar Maknun halaman 115. Walihi wa zawjihi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Logat Al-babu sadisu utawi bab kang kaping 6 iku fil insya'i kang tetap ing dalam mertelaken lafaz insya. Malam yakun muhtamilan lisidki wal kadhibil insya kakun bil haqi wa talabu istida'u malam yasuli aksamu ratun satan jali amrun wa nahyun wa du'aun wa nidataman istifamun utital huda malam yakun muta haki wa talabu istida'a ya suli muhu kasiratun satan jali amrun wa nahyun wa du'aun wa istifamun utitan. Bismillahirrahmanirrahim. Malam yakun utawi lafad mustakmal murokab tam kang ora nono yema utawi lafad mustamal murokab tam kang ora nana yema iku muhtamilan narima ihtimal. Lisidki kadewe bener wal kazibi lan goroh zati goroh zati iku al insya'u insya ngarane al insya'u itu adalah khobar mubtada malam yakun. Kalau muhtamilan itu adalah khobar yakun. Kumaha khobar yakun amalna tarfaul isma wa tansibul khobar. Baik itu kana, yakunu, kun, yakun, fi'il madi, fi'il mudore, fi'il amar, amal seperti fi'ilna baik. Amal nasab kumaha sa amal nasab teh? Amal kana teh kumaha? Khobar kana teh?
tarfaul isma wa tansibul khobar. Paham teh? Kumaha teh cek kabehna? Wa ghairu madin mislahu qadamila ghairul madi min hustumila kakun bil haqi kakun kaya lapad kun bil haqi manane kun dadi sira iku bil haqi kalawan tetegenan ing Allah kang hak wa talabulan utawi ngaran talab iku istid'a'u ma muri hasile perkara lam yahsu kang ora nana hasil itu ma ing dalam waktu den puri aksamuhu tawi piro-piro duhumane tolabi iku kasiratun akeh satan jali kang besok bakal pertela itu kasiroh sintan pis masukkan api ilmu dore tadulu alal qorib nunjukin karena zaman deket. Amrun sawiji amar wa nahyun lan nahi wa du'aun lan du'a wa nida lan nida tamani lan tamani istifhamun lan istifham untita muga-muga den wehi sira al huda ing pituduh. Al-babu sadisu fil insa, bab yang ke-6 musonib akan menjelaskan tentang insa. Setelah membahas bab qasar. Bab qasar beres, tah berikut perangkat-perangkat alat qasar. Tah dina ieu bet dina ieu bab musonib rek ngajelaskeun tentang insa. Bab insa. Berarti insa itu nakid daripada khobariyah. Itu. Naon ngaran insa teh? Malam yakun muhtamilan lisidki wal kazibi. Nyata lapad mustakmal murokab tam anun teu ihtimal kana bener jeung teu ihtimal kana bohong, itu dinamakeun insa. Lawan daripada lapad insa itu adalah khobariyah, qadiyah. Apa itu khobariyah? Mahtamala sidqo lizatihi jaro, cek dina Sulamul Munawarok mah. Mahtamala sidqo wal kizba, bab taglib itu diayakeun di mana aya bener pasti aya bohong. Jadi ihtimal kana bener jeung ihtimal kana bohong itulah dinamakan khobariyah. Untuk memastikan bahwa khobar itu benar maka harus berdasarkan kias, susunan kias, susunan kias. Di istiqro, di tasawur nipikeun ka tasdik teh sehingga nimbulkeun natijah teh, maka eta khobar teh kudu di istiqro, dicek, ditanakud. Itu. Karena hari ini banyak khobar-khobar yang kebenarannya itu tidak teruji. Dinamakan hoax, begitu teh, hoax. Nah, seorang ahli mantik tidak akan mencerna khobar dari siapapun apabila dia tidak mengetahui secara detail. Maka kudu ditasawur. Kata khobariyah
ari insayah mah teu ihtimal kana bener jeung teu ihtimal kana bohong. Seperti mana? Seperti lapad kun bil haqqi, bergantunglah kalian semua kepada Allah. Kun di situ adalah insa. Bergantunglah kalian semua kepada Allah. Al-haq. Al-haq itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Taya termasuk karena insa tolabi. Nah, ngan musonib mah ngabahasna insa anu tolabi, sanes insa anu goer tolabi. Kan cek kamari insa teh awalna tina lapad alfazun. Lapad itu kabagi dua. Ada lapad musta'mal, ada lapad muhmal. Yang musta'mal ada yang mufrad, ada yang murakkab. Yang mufrad, yang murakkab ada yang tam, ada yang nakis. Kemudian yang nakis ada yang takyid, ada yang goer takyid. Kemudian lapad musta'mal murakkab tam. Yang tam ada khobariyah, ada insaiyah. Nah, turunna kana lapad insa. Khobariyah mangke dina ilmu mantek qodiyah. Makana tam anu insa. Tah, anu insa aya anu tolabi, aya anu goer tolabi. Ngan anu rek dibahas ku ajengan musannif teh nyaeta insa anu tolabi. Nah, kayak dihareup. Nah, jadi definisi insa itu adalah mana-mana kalam anu teu ihtimal kana bener jeung teu ihtimal kana bohong. Gitu. Seperti mana? Seperti idrib jaidan. Artina kudu neunggel maneh kaki jaid eta zat idrib eta henteu pantes kana bener jeung teu pantes kana bohong. Maka idrib disebutlah itu adalah insa. Paham? Apa itu insa? Mana-mana lapad nu teu ihtimal kana bener, teu ihtimal kana naon khobariyah? Mana-mana lapad anu ihtimal kana bener jeung ihtimal kana bohong. Mahtamala sidqa li zatihi jaro. Katakan dia kun bil haqqi, bergantunglah kalian semua kepada Allah. Itu adalah in khobariyah, insayah labdon, khobariyah maknan. Lapadnya insa, tapi maknanya adalah khobariyah, ihtimal kana bener. Tapi di bayanan ke ulama ahli bayan bahwa di situ adalah hakiki kebenarannya. Sebab tidak ada tempat untuk disandarkan selain kepada Allah Subhanahu. La ilaha il, tidak ada Tuhan terkecuali, berarti tidak ada tempat untuk bersandar terkecuali kepada Allah. Gitu kan? Sekalipun bersandar kepada orang-orang yang dianggap keilmuannya sudah militan seperti para guru-guru, kalau memang benar boleh bersandar dalam keilmuan. Tapi kalau misalkan bersandar dalam urusan hakikat, wah salah. Itu kan? Tetap bersandar maka Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Tetap bersandar maka Gusti Allah. Hari ini banyak orang yang hidupnya itu sulit, susah. Kenapa? Karena mereka bersandar kepada makhluk. Kalau misalkan bersandar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kehidupan itu akan baik-baik saja. Apapun yang kita hadapi di dunia itu adalah berdasarkan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Iradah Allah, kudrat Allah yang jizi hadis soluhi kodim. Kalau misalkan bersandar kepada manusia, nanti akan bilang, wah jika tidak ada si A maka saya akan seperti ini. Menurut ulama ahli tauhid, orang seperti itu berbicara sudah kufur. Bahayanya itu jumhur. Menurut Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi, artina geus nganapikeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya lamun misalkan orang terlalu berharap bersandar ke makhluk, wah bahaya. Bahaya pokoknya, bahaya.
Makanya orang santriat ke boga kabogoh, boga suami, jangan terlalu bersandar kepada suami. Lamun misalkan geus aya keterikatan emosional, saya selalu bilang jika seseorang sudah ada keterikatan emosional sehingga bersandar terus kepada orang yang ia cintai, maka akan muncul takut kehilangan. Yang akhirnya datanglah kecewa galau, bunuh diri, jadi kunti. Itunya. Kunaon atuh para wali hidupna santuy, senang gitu kan? Karena mereka tidak ada keterikatan dengan makhluk, tidak ada hubungan, yaitu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santuy gitu kan? Aduh, enakeun. Karena ada anak ABG gitu, nu baru-baru remaja lah, masa puber. Kebanyakan mereka itu sedang dilanda cinta. Betul tidak? Pengalaman belum? Santriat? Pasti ada experience sedikit mah. Nah, boleh-boleh saja mencintai, tapi tidak harus bikin komitmen macam-macam. Gitu kan? Tidak terlalu chemistry secara emosional. Karena bahaya. Karena kan disantuikan wae gitu anaknya, disantuikan. Nah, hari aden mah santuy we gitu, biasa we gitu. Tertarik deh, karena dunia remaja teu tertarik. Zaman SMA, zaman kuliah gitunya, can pernah ada bobogohan asli. Padahal nu ngantri mah seueur. Gitu kan? Loba anu nganti mah nu daftar, tapi kadang-kadang orang itu mendapatkan anugerah cinta seakan ini adalah hal yang baik, padahal itu adalah sesuatu yang dianggap baik, padahal itu adalah keburukan, mendatangkan kemadoratan. Karena itu adalah hasrat hawa nafsu. Sok bilang baru dak mah ka saya teh kieu zaman SMP SMA. Kang Adin ganteng doang, pacaran tidak, jomblo gitu kan, bilangna sok heureuy gitu. Padahal lain teu lakunya jomblo. Bilang sama mereka, bukan jomblo itu bukan karena tidak laku, tapi karena saya mampu menjaga syahwat. Betul tidak? Karena itu adalah syahwat. Biasa gitu. Fokus ngaji, fokus belajar, fokus kuliah, fokus. Karena sejatinya orang yang berpendidikan, orang yang sukses itu akan mendapatkan jodoh yang berkelas. Matakan teh ayeuna disantui kan? Nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menempatkan, karena itu sudah ada takarannya. Dan orang-orang itu tidak harus memikirkan sesuatu yang belum terjadi, seperti Santria, Teh Santi, Teh Nopi. Pasti mikiran jodoh, masa depan gimana nih? Belum ada yang datang. Mana mah leutik keneh sal, ulah waka lah. Gimana nih? Bingung kan? Disantuikan wae. Daun, saya selalu bilang, daun yang jatuh dari pohonnya itu sudah ada dalam takdirnya Tuhan. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kamu dengan dia, cukup mudah bukan? Akan indah pada waktunya insya. Maka kata Syekh Abdurrahman Al-Akhdari, kun bil haqqi, bergantunglah kepada Allah agar kita bahagia. Disantikan pelan-pelan saja, yang penting nikmat. Paham redak? Nah, itu adalah insa. Insa itu ada yang tolabi, ada yang goer tolabi. Dalam pembahasan kita hari ini yaitu insa tolabi. Tidak membahas insa goer tolabi. Insa tolabi itu apa? Insa tolabi itu wa tolabu istida'u malam yahsul. Kalau misalkan darurat nazam bisa malam yahsuli,
wa talabu istida'u malam yasuli aksamuhu kasiratun satanjali. Eta darurat nazom bisa malam yahsul harus dinasabkeun. Eta darurat nazom kumaha cek apiana walidirarin kabanatil aubari kazawatib ayat wa talabu istid'a malam yahsuli jeung ari ngaran talab teh nyaeta ma istid'a malam yahsuli eta hayang ngahasilkeun perkara anu can hasil. Ngaran insya talabi nyaeta nitah talab. Nitah ngahasilkeun perkara anu can hasil keur waktu nitah. Mengharapkan segala sesuatu yang belum hasil dengan cara talab. Menyuruh sesuatu kepada orang untuk menghasilkan sesuatu yang belum terjadi. Eta disebutna insya tolabi. Insya tolabi seperti mana? Ya Jaidu idrib amron. Kijaid pukullah olehmu siapa? Amar kepada Ki Umar. Pukul olehmu Ki Umar. Itu berarti mengharapkan memukulnya Zaid kepada Umar yang belum hasil, yang belum terjadi ketika menyuruh. Terkadang hari ini kita juga mempunyai insya tolabi, yaitu harapan-harapan ekspektasi masa depan. Tuh kan? Ekspektasi orang kan boga ekspektasi haruslah punya diprogram, tapi bukan jadi tolak ukur. Ngaji orang mah teu kudu hayang ieu hayang ieu teu kudu ngaji we, tapi itu dalam pandangan sufi. Jadi kita tidak khawatir dengan ketetapan Tuhan. Kita tidak khawatir mau jadi apa nanti mau gimana, niat ngaji kumaha, memeh ngaji ngaji der we. Nah itu dalam pandangan sufi pokoknya mah Allah we guys. Teu kudu mikiran naon. Tapi di dalam logika manusia tentunya kita harus mempunyai programmer yang baik agar regulasi kehidupan kita itu terarah. Orang terek jadi naon ka hareup teh. Gitu kan? Sok berpikir can. Dibikin. Tahun ini saya harus bisa ini, tahun ini harus bisa ini, tahun ini harus bisa ini. Nanti nikah tahun segini. Di set plan dari sekarang sehingga hidup itu terarah. Berbeda dengan orang-orang yang hidupnya itu tidak terarah. Kabawa sakaba-kaba, kaditu bring ngilu kaditunya, kaditu ngilu kaditu. Jadi tidak punya prinsip pendirian diri pribadi. Orang yang mempunyai prinsip, mereka itu hidupnya terarah. Ayo, berguna nih. Mau ikut saya ngomong, begitu kan? Tapi kalau misalkan punya arah mah, gagah. Hidup teh demi hari teh ilmu, baca buku manfaat pokoknya. So bandingkan, bedakan. Maka harus diprogram mempunyai insya tolabi, mempunyai pengharapan yang belum terjadi, maka harus dipersiapkan dari sekarang. Nah, insya tolabi itu seperti mengharapkannya sesuatu kepada sesuatu perkara, mengharapkannya Ki Bakar mengharapkan bahwa Ki Zaid itu harus memukul Ki Umar karena Ki Umar sudah tidak sopan misalkan kepada Ki Bakar. Tuh. Nah, itu berarti ekspektasi tolab insya tolabi. Insya tolabi itu ada beberapa bagian. Aksamuhu kasirotun satan jali. Adapun bagian daripada insya tolabi itu ada 6. Yang pertama amrun. Amar. Apa itu amar? Wa tolabul fa'li. Jadi menyuruh untuk mengerjakan perkara, sesuatu perkara. Nitah migawe berarti amar. Yaitu seperti mana? Seperti aqimus sholah,
Aqimus sholat itu adalah amar dari Tuhan kepada hambanya. Laksanakanlah oleh kalian semua sholat. Laksanakan. Itu amar berarti sifatnya wajib. Wajib sifatnya. Kalau misalkan amar dimutlakan, kata Syekh Tajuddin Subki di dalam kitab Jam'ul Jawame, iza utliqal amru yansarifu ilal wujub. Apabila amar dimutlakan maka insirofnya adalah wajib. Maka natijahna salat eta hukumna wajib eta amar. Tuh, perintah. Gitu kan? Aqimus sholat, laksanakan sholat. Kalau misalkan ada orang yang tidak percaya dengan amarnya Tuhan terhadap sholat, apakah sholat wajib atau tidak? Kalau misalkan mengatakan tidak wajib, kufur. Kata Syekh Tajuddin Subki, jahidun nas alaihil maklum al mujma alaih kafirun qat'an. Siapa orang yang inkar terhadap mujma alaih, ketetapan yang sudah disepakati, bahkan ini adalah hukum qat'i, apabila tidak percaya maka itu kafir. Paham tuh? Nah, berarti sholat itu hukumnya wajib. Amar ti Gusti berarti eta insan tolabi. Nitah ti Gusti Allah ka urang sadayana, nitah ngalaksanakeun naon? Ngalaksanakeun sholat. Di dalam Al-Quran hanya mengatakan aqimus sholat, tapi tidak menjelaskan bagaimana caranya sholat, rukun sholat, syarat sholat, bagaimana cara ruku yang benar, bagaimana cara sujud yang benar, gitu kan? Tidak dijelaskan. Makanya Al-Quran itu global, pembahasan secara universal. Adanya di mana itu? Adanya di hadis. Dan di hadis pun tidak jelas seperti dijelaskan sedetil mungkin. Furidot alaikum khamsu maktubah, diwajibkan kepada kalian semua sholat yang diwajibkan 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Tapi tidak dijelaskan di mana dijelaskan ijma ulama. Nah, Imam Syafi'i eta ijma'na para ulama. Kesepakatan para alim ulama, konsensus. Nah, didinya tak mengatakan Al-Quran teh mujma. Bahasana masih global, umum, masih kene umum Al-Quran teh. Aqimus sholat teh umum eta bahasa gitu. Eta amar teh. Nu kadua insya tolabi teh nyata nahi. Berarti amar mah teh salureun ka sahandapeun miwarang. Ari nahi tolabul kapi. Tolabul kapi teh artina nitah migawe bari nyegah eta nahi. Nitah eureun migawe, nitah ulah migawe kana eta suatu perkara nahi larangan kamen. Seperti mana? Seperti di Al-Qur'an, wala taqrabuz zina. Janganlah kalian semua mendekati zina. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wala taqrabuz zina, janganlah kalian mendekati zina. Lana nahi eta lain lanapi, tapi lana nahi. Asupan api mudore ngajajamkeun ngan ngabuang nun sabab ieu 5. Oh. Janganlah kalian mendekati zina. Mendekati saja tidak boleh, apalagi melakukan. Jadi mafhum mukhalafahnya bukan berarti itu kan mendekati saja, kalau melakukan no problem. Bukan. Itu mafhum mukhalafahnya mendekati saja tidak boleh, apalagi melaksanakan. Oke, paham nak itu. Dan zina itu menurut perspektif para ulama itu dibagi-bagi. Aya zina teh zina hate. Itu pendapat ulama sufi, kendati pun di dalam ulama zahir itu tidak ada yang namanya zina hati. Zina hati itu membayangkan sesuatu perkara yang haram, dibayangkan, gitu kan? Ada zina hati sarua.
jinah pandangan orang kadang-kadangnya kajeng jinah pandangan itu melihat sesuatu yang haram. Jinah mata, jinah telinga, jinah mata melihat sesuatu yang haram seperti perempuan yang bukan mahram. Adik kieu mah santriat darurat ditinggali ku aden beusi keur sarep. Adrat kudu biulil mahdurat upami disikoi mah ditutupan. Disikoi mah tutupan beda gitu. Sami sereng diabuya ge. Ari mah darurat lah. Soalnya lamun teh kitu bakal sarare cacak-cacak geuning sarare itu baru. Gitu darurat gitu pendapat ulama usul fikih ma ubi hali darurat yuqadaru bi qadariha. No problem. Tuh. Eta zinah mata tah. Zinah mata teh sarua jeung urang ningali dina kaca teh na HP. Aya foto-foto gitu artis-artis teu make baju gitu kan. Eta teh haram eta teh. Pancek beuting sang sajama anu panonna eta dipinuhan ku paharaman nya pinuh ku haramah eta mah geus bahaya eta mahi kana neraka mah eta mah komain nama dina Facebook dina IG gitu nya ngajaran kamari muka IG Gusti nu agung lamun iman lemah mah wah bahaya dak ulah lah ya, lamun can kuat iman mah ulah wakanya kal HP lah bahaya eta pandangan zina mata zina telinga naon mendengarkan sesuatu yang haram teleponan jeung budak awewe haram eta teh sebab suara perempuan itu adalah aurat haram kan teriak ulah mincrak teuing gorokan teuing suara awewe mah aurat haram kadanguna ge genaheun kecuali kori eta hati-hati dak tah ulah dikotoran sebab angke alfiah urang bakal marolo urang geus nalar Johar Maknun Isra Munawarok alfiah eta kudu diraksa gitu kan tina paharaman teh kunaon sabab urang belat sabab loba dosa tina paharaman paham tah eta nu katilu wa du'aun insa talabi teh nyaeta doa naon doa teh nyaeta wa talabul fa'li ma'atazalluli wal khudu eta disebutna dua nitah migawe bari anu nitah maren anu nitah teh anu nitahna martabatna rendah gitu derajatna rendah tibatan anu diparentah seperti mana Rabbana ghfir seperti nitah ngampura ka Gusti Allah gitu kan orang nitah sarojeng nitah ka Gusti ya Rob tolong ampuni dosa ibu bapak saya keluarga saya mohon diampun kan orang nitah ya tak kasaluhureun itu kan tapi dengan cara tazalul wal khudu handap asor DP rendah gitu kan seperti orang nitah ngaji ka guru rek manggil assalamualaikum punten ama itu tazalul wal khudu eta ge doa amar di makna doa nitah ngadoa orang sok ngadoa tanah sok dakaina mah gara ngadoa sebab di usia-usia remaja kimah mejeuna waktu-waktu munazat insyaallah dikabul ke moal kaina ke geus mukim karasa insyaallah ngadoa gitu penta doana ulama-ulama sepuh penta eta penta ulama-ulama sepuh seperti Sukabumi Abuya Ama makan alhamdulillah kamari mah biasa tabaruk gitu ka pangarsa ama eta ama unggal wengi jam 2 nepi ka subuh teh maca dalail saur ama didoakeun luar biasa
eta mau ngapeuting cenah ngadoakeun santriat nu pasirat nu darongkap kan diku ama didoakeun tiap pungi sing jaradi ajengan cenah. Amin ya Allah ya Rabbah sing marangpaat ilmu. Bahkan di pembukaan pertama kajian kitab Jamul Jawame gitu angkatan ke-51 Sikoyatur Rahmah, wah pertama langsung ngadoakeun luar biasa sambil nangis. Berarti itu doa yang timbul dari hati. Kalau misalkan hati seorang guru sedang bersih, memang bersih, ketika berdoa wah insya Allah istajib, diijabah insya Allah mustajab. Kemala mun hate guruna keur inget gitu ka santri. Kan Allah mah teu ningali kana jasad ka makhluk teh. Tapi anu dinazar ku Gusti Allah mah nyata hate. Nah, apabila di dalam hati seorang wali ada muridnya, euheun nah teh jadi ujug-ujugna kasih ketika ingat Allah nganazar kana eta hate wali atau guru, maka eta santri anu diingat ku eta guru, wah lebur eta dosana kabeh, geus lebur. Nah, luar biasa. Jadi nu pertama mah orang dikenal ku guru, wauheun kitu ka urang. Leungkeun ari mah santri saeutikan kieu. Karak 80 100 mah saeutikan keneh. Ih geus ribuan. Gitu kan? Aden punya teman ngawas di Anizam tos 5 tahun, abuya teu kenaleun. Abuya teu kenaleun gitu. Saking ku seueur gitu santri. Tapi berkah gitu. Paham tah? Aya tah. Eta doa, berarti doa mah ti sahanapeun kasaluhureun. Aya iltimas sesama, urang sok nitah ka sesama. Eta mah iltimas. Paham dak? Nah, kaopat insa talabi teh nyata nida. Oh nida teh talabul iqbali bihar bina ibin munabin. Ud'u. Jadi ari nida mah nitah madab ku harap anu jadi ganti tina ud'u. Seperti mana? Seperti ya Zaidu ya Giyasu, atau misalkan ya Zaidu eta nitah madab paki jaid ku harap ya munada. Ya Zaidu itu disebut munada mufrad alam. Ya Zaidu ulah ya Zaida ya Zaidi ya Zaidun ya Zaidu. Eta ya anu jadi gaganti tina ud'u. Gitu. Eta nita. Berarti eta mah ngundang. Paham dak? Tah nu kalima aja sebut tamani. Naon tamani teh? Nyata tamani teh adalah wa huwa talabul mahbub walau muhalan. Jadi ngaharepkeun perkara anu dipika cinta sok sanajan walau muhalan eta bakal mustahil terjadina. Gitu ngarap-ngarap perkara anu moal terjadi seperti mana layata sababa yaudu. Urang teh hayang teuing kembali deui jadi ngora. Anake masih kene ngora sih. Masih kene muda tapi urang hayang kembali deui jadi budak. Rek naon? Rek ngapalkeun Jamul Jawame. Rek ngapalkeun ihya. Hayang teuing urang kembali deui jadi SD kelas 1 rek naon? Rek ngapalkeun Quran. Kan mau mungkin terjadi kembali deui sesuatu yang sangat impossible. Mau terjadi. Eta berarti tamani. Santri yang sukses tapi di kobongna sare wae. Itu tamani. Tapi bisa wae terjadi luar adat. Aya wae santri tarang ngaji tapi jadi aya wae tapi bisa jadi barokatus syekh gitu atau barokatul usul tanpa puru bisa wae. Nah, tapi golib-golib nanti bisa wae gitu. Kekeh kudu ngaji. Nah, paham dak? Sok ayeuna santriat hayang naon? Anu kembali di ke zaman baheula. Moal bisa tamani.
Urang hayang kembali deui jadi ngora. Sok kolot-kolot nu ayeuna pasti hayang kembali deui ka ngora, tapi tidak akan terjadi. Hanya saja itu adalah penyesalan. Kaduhung getun. Karena waktu muda ieu gunakan waktu sebaik mungkin supaya teu menyesal. Segede AA gitu kan. Segede AA aya kaduhung sakitu gagahna ngaji aya kaduhung model gitu. Sagede kitu geus kaduhung kaya atuh komo deui urang nya. Pangarsa guru-guru urang sadaya Masyayikh Sadatil Masyayikh Sukabumi aya kaduhungna. Eta geus gelar abuya ama aya kaduhungna. Bagoy. Komo deui urang atuh. Allah. Urang mah geus kaganggu pan ku HP-nya. Bener teh, sok beres ngaji naon yang dicek al HP. Aya info naon ieu? Itu informasi naon ieu? Makanya banyak orang hari ini stres itu karena di kepalanya itu banyak informasi-informasi yang tidak berguna. Stres karena pikiran teh. Loba gambar itu gambar ieu asup kana otak teh. Loba baju, lain arek lobahan baju mismilihan sandriat. Asupkeun kana troli check out gitu tinggal bayar. Gitu. Kunaon sababna kitu ayeuna mah loba gambar-gambar nu teu penting. Payasruku qalbun suwarul aqwani muntabi'atun fi mir'ati, kata Syekh Ibnu Athaillah Sakandari di dalam kitab Al-Hikam. Bagaimana hati akan dapat bersinar sementara di dalam hati banyak hasrat-hasrat dunia yang tidak akan terlaksana. Hayang itu, hayang ieu, loba kahayang. Sok ayeuna loba kahayang kan? Hayang itu, hayang ieu. Tapi no problem lah. Tapi jika sedikit keinginan kita semakin sedikit maka kita akan semakin menyerupai tingkahnya para wali. Wali mah teu loba kahayang. Hayang hiji Allah Subhanahu wa taala. Kitu tah. Orang kan ayeuna banyak ekspektasi yang tidak sesuai dengan realita, akhirnya stres. Gitu kan? Kenapa? Karena menganggap itu semuanya atas dasar diri kita. Kita tidak sadar bahwa itu adalah Tuhan yang aktif. Lamun orang sadar wahdaniyatil af'al ayat Gusti Allah, maka orang bakal menerima apa adanya, akan menerima terhadap takdir yang Allah berikan. Mual aral gitu santai we gitu, mengalir dengan sendirinya. Ya kalau misalkan Allah memang pengen seperti itu, ya seperti itu saja gitu. Kalau begitu kita tidak boleh berdoa dong. Bukan seperti itu. Doa itu adalah ibadah. Gitu kan? Tapi bukan berarti kita harus mengatur Tuhan dengan doa. Bukan. Doa itu hanya ibadah. Doa silahul mu'minin, senjata orang mukmin. Tapi dalam berdoa itu jangan sampai punya pemikiran kita itu mengatur Tuhan. Jangan. Bahkan jangan sampai punya pemikiran mempunyai stigma ketika kita berdoa itu ingin memberitahukan kepada Allah bahwa saya ini butuh ini loh gitu. Jangan. Berarti kita tidak percaya terhadap alimnya Allah. Allah itu sudah tahu sebelum Anda berdoa, Allah sudah tahu. Gitu. Ayeuna orang ngadoa di kamari kitu, ayeuna kitu. Gitu. Allah ge geus apaleun, naon nu urang keur dirasakeun. Ayeuna hayang kawin gitu kan? No problem. Gitu. Allah tahu yang terbaik. Gitu. Mengatakan wasa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Boleh jadi sesuatu yang kita tidak sukai itu adalah yang terbaik bagi kita. Urang mah hayang na kieu pada Allah mah kieu halusna. Wasa antuhibu syai'a wa huwa sarul lakum. Boleh jadi sesuatu yang perkara yang kita cintai. Wah, menurut kita ini bagus loh. Kayaknya kalau misalkan gue nikah hari ini, kayaknya bakal keren, bakal bagus. Padahal itu adalah yang terburuk bagi kita. Kita belum ada ilmu, belum ada kesiapan mental, materi dan lain sebagainya. Karena rumah tangga itu bukan hanya karena cinta. Kalau misalkan seseorang berumah tangga karena dasar cinta saja, maka orang tersebut bahaya. Memang orang arek nikah kudu cinta hungkul henteu, tapi butuh biaya, butuh tenaga, betul tidak? Jadi lamun aya jalma cinta hungkul bohong eta. Kita can mendalam seperti gitu. Masih labil. Paham tidak? Nah, berarti orang-orang yang baru saja mengenal cinta.
makanya orang mah pasrahkeun ka Gusti Allah. Oke geus waktu nama lah disantuikeun wae. Geus aya bagian ti Gusti Allah. KBG geus aya ti ajalina ti Lauhil Mahfuz qabdoh awal. Kan orang mah disantaikeun wae lah. Paham dak? Eta tamani. Nah, mudah-mudahan orang mah lain tamani tapi taroji, mengharapkan sesuatu yang insya Allah sesuai dengan iradah Allah Subhanahu. Yuridu wa ya'mur, Allah memerintahkan dan Allah mengiradahkan. Semoga keinginan kita semuanya sesuai dengan iradah Tuhan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terkadang hari ini kita berdoa namun tidak sesuai dengan iradah Tuhan. Itulah. Maka oleh karena itu kita berdoa mudah-mudahan sesuai dengan iradah Allah Subhanahu wa taala, yaitu berdoa ingin kebaikan-kebaikan di dunia dan di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang terakhir, insya talabi itu adalah istifhamun, yaitu istifham. Jadi ngaharapkeun hasilna perkara anu ditanyakeun, anu buktina supaya hasil dina eta hate anu nanya. Istifham teh bertanya supaya hasil maksud apakah benar nih gitu kan. Kadang-kadang orang bertanya, apakah benar sih hukumna kieu gitu kan. Apakah benar sih, apakah benar nih. Orang sakitu supaya hasil dina hate si mutakalim. Ketika si mutakalim mengatakan bertanya dengan istifham. Seperti mana jaidun qaimun, apakah kejadian itu berdiri? Berarti si mutakalim itu tidak melihat secara empirik terhadap jaid dan secara hati pun tidak tahu bahwa kejadian apakah berdiri atau duduk, maka menanyakan jaidun qaimun, atau apakah kejadian itu sedang berdiri? Karena kejawabna, "Naam." Oke lah kalau begitu. Sedang berdiri. Berarti langsung hati si mutakalim langsung percaya bahwa kejadian itu sedang berdiri. Berarti ingin memastikan terjadinya sesuatu dengan cara bertanya istifham. Urang sok aya bannya nanya, sok aya we eta teh. Gitu ngechatting saha teu wau, da teu di-save. Udah makan belum gitu kan? Posisi sekarang lagi apa? Jadi pertanyaan-pertanyaan yang tidak berguna. Udah makan belum? Gitu. Gimana kabarnya? Halus sih gitu. Tapi misalkan nanya udah makan belum atau naluri manusia kalau misalkan lapar pasti makannya. Matakan mana lamun misalkan ka istri teh kitu udah makan belum, lila anterkeun ka imahna. Gitu. Nu bogo mah anterkeun ka imahna. Bere martabak imah ngan saukeun nanya udah makan belum. Atau lamun lapar pasti dari ieu, Pak. Eta naluri manusia. Imah udah makan belum? Karena jawabnya perempuan teh kitu, anterkeun ka imah gitu. Gitu, hese ieu mah. Make GoFood. Eta berarti menanyakeun sesuatu perkara anu urang teu nyaho. Kadang-kadang urang ge sok penasaran. Ya, sesuatu anu tidak terbendung di perempuan teh salah satunya penasaran. Bener teh? Penasaran misalkan kepada seseorang langsung dicari. Stalker. Tingali dina medsosna gitu. Di bom like. Berarti eta penasaran si ate kumaha, eta penasaran ingin memastikan. Pasti orang kayak gitu. Ini adalah pengalaman-pengalaman guru-guru kita ketika ingin mempersunting seorang istri. Penasaran kan si A itu latar belakangnya seperti apa, keluarganya seperti apa gitu kan, pendidikannya seperti apa. Orang gitu teu macam-macam dinarek nikah teh meureunannya perlu ditasawur heula. Besi gagal. Soalnya kan hal-hal yang sangat krusial, hal yang sangat sakral, tidak boleh tiba-tiba nikah kecuali sudah benar-benar yakin. Karena hal seperti itu memang kolil. Itu adalah orang-orang yang mempunyai psikologis yang bagus. Gitu kan, secara hasrat penglihatan saja sudah tahu, makanya dijelaskan di dalam ilmu psikologi dinamakan semiotika. Jadi orang itu bisa melihat karakter seseorang dari gaya berbicara, dari memandang wajah. Orang ningali wajah kemudian ini senyawa karakternya. Gitu. Langsung nikah. Saminggu kenalan nikah we. Gitu kan? Itulah mungkin yang dinamakan dengan cinta kilat asmara kencang. Oh, benar teh. Saminggu kenal langsung nikah. Gagah, Pak.
Tapi orang teu kitu. Artinya orang kudu ditasawur heula, di istifham. Tanyakeun kumaha ieu beusi gagal. Anu bercadar tanyakeun eta suwing teu. Beusi suwing. Punten-punten mah lain ngaji tapi benar-benar kudu sepakat bisi kaduhung. Bisi gagal soalnya kan hese dina ngarahkeun tengke kudu paur gitu kan bisi nyamar jablay nyamar jadi ustazah itu nikah jeung pangarsa aduh begitu eta teh sifat aslina keluar beres rumah tangga teh bahaya aduh nauzubillah summa nauzub eta teh seueur terjadi nu kitu teh seueur makana urang lamun nilai karakter jalmi mah tingali kumaha kehidupan di rumahna gitu kan kehidupan di rumahna seperti kumaha pergaulan tanyakeun ke urang teu langsung manggih di jalan langsung dibawa ke rumah akan teu gitu paham tak harus ditasawur heula gitu ta eta jadi insa talabi eta aya genep kahiji naon sa ya kahiji amar kadua nahi katilu doa kaopat kalima kagenep istifham ta eta teh disebutna insa talabi aya genep geuningan tangke lamun urang menakan dina Al-Qur'an ieu teh disebutkeun insa talabi nahi larangan keur urang gitu ieu teh insa talabi naon aqimus sholat apa kan ya itu amar ya teh amar bahwa salat itu adalah wajib orang ngomong ke batur aqimus sholat itu adalah wajib apabila orang tersebut dengan bahasa as-sholatu wajibun salat itu wajib kalian harus melakukan salat ketika orang tersebut si mukhatab taradud terhadap mana maka harus di taukidan inna sholata wajibatun sesungguhnya salat itu wajib inna kan harpun nasbin wa taukidin tak malu amalaina tansibul isma tarfaul isma wa tansibul khobar tak tansibul isma wa tarfaul khobar nganasabkeun kana isimna ngaropakeun kana khobar inna ternyata setelah ditaukidan teh malah inkar maka komplit taukidan deui inna salata la wajibatun kumaha muhatab lamun muhatabna khalizihni cukup as-salatu lamun tarodud make naon make tauhid lamun masih kena bagi inkar maka eta mah taukidan deui eta amar nahi doa nida tamani sareng istifham eta termasuk ke dalam ke dalam bagian daripada insa talabi dapat dipahami tinggal ke wastamalu ala eta wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim malam yakun kazibil insakakun bilaki wa talabus tidau malam yasuli aksamu rotun satanjali amrun yun wa du'aun wa nida tital huda Robin fana bima lam tana Robi alimna latihan fauna Robin pakina wa paki alana wa korobati
tawassalna bita'alumin tawassalna bita'alimin antarzuqonal wasi'ah wa antarzuqal amanah sallallahu rabbuna ala nur in ahmad al-mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi